Kahet lou hile lamtang vang. Kahet pha lou hile kan. Ei nan sei lou. Ei kivah doh thei lou. Ei, khom, pen mai ni, pen nung ta. Nang teng ding in thau in le tiu. Tolin pa sila. Tun pa sila. Le lun. All in. All in, all in. Tiang ko no. Oi, oi, la do lo di. La do lo di chu kon chu. Koi ga kihite. Khin ma tong, khin ma tong, khin ma tong, khin ma tong, khin ma tong. Phat sot lou ding ahin, hilai a frame hon doh na jong, ila bol diu ta tin a. Frame chu, hilai a, Chi frame lou. Frame chu, koi chu ma ma. Frame hon doh na chu, hilai kin iga chai teng u le khulanga iche uva, kin te ja khulai muna program kichai lou lai a khulanga iga chai uva, kin bang iga man diu hi hin chu. Chi thei hi thei. Amasapen tah in, tuni nikho a jing te, lungdam tah vuina dinga, an tah, ei laipi uva. Gollhang ho chunga kipa thu iga sei ding ahi. Chule, um le thal, manchah choiya, natong ahiuvin, kisan pal um thei ahin, hijongle Pathen in, akhut akeng ho, achuna, molphouna umlouva, kisan palna imacha umlouva. Hoiteng cha, ichalhan chu jona, ichan jal uvin Pathen phatthei eipe uva, ama chunga kipa thu iga sei ding ahi. Pathen thu hin simin kating, Corinth mite henga, mitheng Paul lekhathot, bung 15 na. Chang 51 na konin ga sim u hite. Ven, thuguh kaseipeh uve, ibonchauva ina imut milsoh lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pena chu mitphet kah ai khat sunga ikikhel doh soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding, chule mithi ho monmang thei lou dia ikaithou diu. Eiho jong ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu monmang thei hin monmang lou akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Hitia chu monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon teng le Pathen lekhabua kisun thucheng, Jonan thina avaltum tai. Vo thina najona hoiba ham? Vo thina hoiba ham namidena? Chu guitung ding ahi. Thina midena chu chonset ahi. Chonset thahatna chu dan thu ahi. I Pakaiyu Jesu Christa jal a jona eipeuva Pathen chu thangvah in um hen. Pathen in thutheng tah jeng isimdoh iboncha bonchauva dingin athah thah in vang le phatthei eiboh peh u hen. Bonchauvin Pathen janan ga ding soh kei u hite. Tuni nisim 13, lha 2, kum 2023 nikhoa hi, jan hi nikhoa, nilhah langkhahna, hiche leigam a tahsa a hinkho iman khompiu, konkhat dinga ipu, konkhat dinga ipau ngaitah, Pa Tongkhajing Lenthang, apen kum 1962, thi kum, kum 2023, kum 61 sung, Pathen in hinkho apeh sung amana, leiset kholjinna chaiya tonsot gam a dinga eina kikhenpi tah jeh uvin, hiche lungdamsa hi Pakai lhachapun vuiliam dinga keima khutna hin pehdoh uvin, hiche lungdamsa hi tuni dan hin tahsa munmang thei a kivui hi munmang thei louva loupi tah a kaithou ding. Tengle tahsa leiset voupu hi van vouva kikhel a, nikhon ni le Pakai loupi tah a kaithou dingin, tuni dan hin keima Pakai lhacha Pastor S. Changsan hin Pa, Chapa chule Lhagao Theng minin hiche lhankhuh thuhtah sunga hin vuina kanei tan ahi. Pathen in hiche lhankhuh hi mangcha henlang, aloupina hin phongdoh henlang, insung mi thalhengvai, nuhem, thunthu a um ho jouse dingin lhamonna hung chang tahen, taoin mangin kate. O loupi pen, tonsot tonsotna um kikhel lou hing jing Papu Pathen. Tuni nikhoa na thutep dungjuiya, hiche insunga adih a kapau ngaitah chunga hiche thina hung lhunna jal hin, na thu loupi tah aguitunna kamu jal hin na min kathangvah u ahi. Ti masa tamtah umin, ama jong ti masa ho lah a simkha in ahung pang tan. Abana keiho chengse jong tuni nikhoa ama chungchanga kisalel lunghel puithu a um chengse jong khatcha hi akidalha ding kaum deh pouvin, khatcha nai nangma tonsot gam jona hung cheh ding kahiuvin. Pakai, tahsa gam a kangaito vang chun mihem hina thuhlel um kasa uve. Ajeh chu leiset a mihem simsen lou um jongle, vannoi leiset pumpi hi khul le ving lang, vahle jongle vang Pakai, hiche kapau tobang hi um talou ding ahi. Leigam a hi ama kilimlopi aume ti jongle vang, ama tobang, ama hi um talou ding ahin, hiche leiset a hi ama hi nangman neilah mangpeh u ahitan. Hijeh chun insung miten thil tampi aga gel ule, phat chesa ho, hinkho amanna ho, lunghelna thei tana thei tamtah um ding mong ahi. Hijongle tuni dan tah hin Hepa, nang naloupina hin phongdoh inlang, hiche lhankhuh a kavui liam kakihon a, athah tah a nangman lhamonna insung mite ho nahin vil dingin katao u ahi. Tengle hiche lai akivuina vuikhuh hi amu kanu a jong nangman lhamonna thu nasei a, hiche thina hi nangman kaboncha diu le insung mite a dinga lungmonna athah tah a neipeh diuva nalungset nia katao u ahi. Tuni nikhon jingkah kipat in hilai mun a chate naote hon dingtah in lhankhuh aboipina ho jouse uva jong kisuhchan pal umlouvin nangman molsona neipe tauvin. Kakipah un namin loupi kathangvah uvin ahi. Tua hi, hiche leiset a kisemdoh, leiset a kile kit dinga nangma thutep dungjuiya hiche lhankhuh sunga hi kahin vui mang diu ahitan. Hiche akivui hat teng jongle insung mite ding dia thuh jouna nangman napeh a, athuhlel nau amitlhi sonauva kona mitlhi jouseu nangman natheh hulpeh a. Hitia chu Pakai, hiche akivuina muna kona hi nikhat le nangman tahsan cha khat ahina a chu nangman nathutep dungjuiya nakaithou kit ding ahi ti chu tahsan neilou khel a kitilkhou a hinkho aman theina diuvin nalungset ngen insung mite ding, houbung mite jouse dingin katao u ahi. Tua hi kaphat jouseu kahin tao jeh uvin, Hiche lhan muna kona hi hung kikhendoh ding ahitai. Pakai Jesu Christa mi lungsetna, i Pau Pathen ngailutna, chule Lhagao Theng umpina le kaihoina chun, tuni nikho a insung mi, nuhelpu thute le houbung mite ho jouse alungsetna ngailutna chun umpi jing tauhen. Chibai. Batu, nang la chibai na bol di bung. Leiset, leiset, leiset. Sum hilou, leiset. Leiset ham lang. Nalungdam na kham. Na ga thei li. A leiset. La doh tung, la doh tung. Tong den ni.